أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Tinggal ya. Fi dzalika wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islaha wa lahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'ruf وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ عَلَيْهِ بِأَلَّا يُفَيِّئُوا فَلْيُقِعُوا فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ لِقَوْلِهِمْ عَلِيمٌ بِعَزْمِهِمْ. الْمَعْنَى لَيْسَ لَهُمْ بَعْدَ تَرَبُّصِ مَا ذُكِرَ إِلَّا الْفَيْئَةُ awit talak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in azamu, dan jika tetap oleh mereka itu akan talak, artinya alaihi, di atasnya suami. Bi'an, dengan bahwa la yufayyi'u, tidak merujuk ianya suami. Falyuqi'u, maka hendak menjatuhkan oleh mereka itu suami akannya talak. Fa innallah, karena sesungguhnya Allah sami'un, itu maha mendengar, liqaulihim, bagi perkataan mereka itu, alimun, lagi yang mengetahui, bi'azmihim, dengan ketetapan mereka itu. Dengan ketetapan mereka itu. Al-makna, bermula makna, laisa lahum, tiadalah bagi mereka itu suami, ba'da tarabbusi ma sukira, sesudah menahan barang yang telah disebutkan akan ianya barang, illa al-fai'ah, kecuali kembali, awit talak, ataupun menceraikannya. Persoalan dilikud adalah firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, lilladzina yu'luna min nisa'ihim, bagi para suami yang bersumpah ilak daripada isteri mereka itu, dalam artian para suami bersumpah yang bahwa tidak mau bersetubuh dengan istrinya. Maka ketika itu tarabbasu arba'ati ashhur,
menahan, menunggu selama 4 bulan. Seandainya para suami bersumpah yang bahawa dia itu tidak mau bersetubuh dengan istrinya, maka menunggu selama 4 bulan. Fa in fa'u, seandainya mereka itu juga si suami merujuk dalam jangka 4 bulan tersebut ataupun sesudahnya 4 bulan, dalam artian dia melakukan watak kembali, berhubungan intim kembali, fa innallaha ghafurun, sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun dan juga Allah Ta'ala Maha Penyayang. Surah malamnya, seandainya oleh para suami itu menetapkan diri kepada talak, dalam artian sesudah dia bersumpah tidak mau untuk menyetubuhi istrinya, maka seorang isteri dia itu menunggu selama 4 bulan. Setelah lalu daripada 4 bulan, maka si suami juga wa in azamu menetapkan diri untuk talak. Dalam artian si suami tidak mau untuk rujuk kepada istrinya, tidak mau untuk melakukan watak, melakukan bersetubuh terhadap istrinya, maka hukumnya adalah fal yuqi'u, hendaklah berkewajiban bagi suami untuk menjatuhkan talak. Dalam artian, bila memang sidra lako tungku lih mensumpah haitem haitem bersetubuh dengan perumah, kalewat daripada masa put bulan, maka leh masa put bulannya si suami mesti menjatuhkan talak bila memang dia itu tidak mau untuk melakukan watak. Tidak boleh dia itu menahan, dalam artian menahan istrinya dalam keadaan masih status isteri, tetapi dia itu tidak mau menyetubuhinya. Maka nyan kawajib untuk taliq. Nyan kawajib untuk taliq bak watanyan. Ya. Kenapa demikian? Fa innallaha sami'. Karena sesungguhnya Allah itu Maha mendengar bagi perkataan mereka itu suami, alimun lagi yang mengetahui dengan ketetapan mereka itu suami. Makna daripada ayat ini adalah tiadalah bagi para suami sesudah menahan selama 4 bulan kecuali pilihannya 2. Kalau dia tidak mau menyetubuhi istrinya, maka dia itu menalaknya. Dalam artian menceraikannya. Rujuk ataupun cerai, pilihannya 2. Maka tidak ada istilah bagi seorang suami setelah bersumpah ilak, setelah bersumpah dia itu tidak mau menyetubuhi istrinya, maka dia itu menahan istri sampai berbulan-bulan. Itu tidak ada. Bagaimana juga ketika sudah melewati 4 bulan, maka pilihannya 2, kembali ataupun cerai. Kembali ataupun cerai. Yang tidak bolehnya adalah menahan. Itu tidak boleh. Makanya seandainya pun dia tidak mau menceraikannya, maka hakim wajib memerintahkan suami untuk menceraikannya. Ya. Kan? Kak. Wal mutallaqatu yatarabbasna, dan bermula wanita-wanita yang dicerai. Yatarabbasna, menahan oleh mereka itu wanita yang bercerai. Maknanya liantan gimana baca bare? Liantadiranna, hendak menunggu ianya wanita yang dicerai, bi anfusihinna, dengan diri-diri mereka itu, anin nikah, daripada nikah, salasata kuru'in, akan 3 kuru, akan 3 masa suci. Tamdi, yang lalu ianya kuru, min hina talak, mulai daripada talak. Dianya kuru itu jamak daripada kar'un dengan patah kaf. Apa makna kuru?
Wahwa dan bermula dianya kuru at-tuhuru itu suci. Awil haidhi ataupun haid. Dianya kaulani itu dua buah pendapat. Itu dua pendapat. Itu dua pendapat. Jadi terhadap wanita-wanita yang diceraikan oleh suaminya. Dalam artian di sini adalah talak. Apakah talak yang rajai? Talak 1 ataupun 2 ataupun talak yang bain. Sudah talak 3. Maka di sini kewajiban bagi isteri yang ditalak, dia itu menahan dirinya, menunggu dirinya daripada nikah, dalam artian tidak boleh menikah dulu selama 3 kuruk. Apa makna 3 kuruk? 3 kuruk itu ada 2 pendapat para ulama. Yang pertama, makna kuruk adalah masa suci. Yang kedua adalah kuruk itu masa haid. Makanya menurut pendapat ulama yang masyhur, kuruk itu adalah masa suci. Jadi isteri yang diceraikan oleh seorang suami, maka dia tidak boleh menikah dengan laki-laki lain selama 3 kuruk. 3 kuruk itu adalah selama 3 kali masa suci. Setelah 3 kali masa suci daripada haid, baru boleh dia menikah dengan laki-laki lain. Hitungannya dari mana? Hitungannya adalah mulai daripada masa cerai. Hitungannya mulai daripada masa cerai. Maka talak yang talak yang sunnah adalah ketika seorang suami menceraikan isterinya dalam masa suci. Seumpama perumah kedaya, saatnya tengah masa suci. Kemudian tak cerai perumah kedaya. Maka di saat kedaya cerai perumah kedaya, maka bak watenyan perumah kedaya hanjit untuk dimkawin dengan agam yang lain selama lehega masa suci. Dalam artian, tengah masa suci, maka setelah habis masa suci dia masuk kepada masa haid. Setelah habis masa haid dia masuk masa suci lagi. Kemudian masuk masa haid, maka sudah dihitung 2 kali suci. Kemudian setelah berarti masa haid ini masuk masa suci. Kemudian habis masa suci, 3 kali masa suci, habislah masa iddahnya. Dalam artian seorang wanita yang diceraikan oleh seorang suami, maka masa iddahnya adalah selama 3 kali suci. Makanya haram terhadap si suami menceraikan isterinya dalam masa haid. Hukum cerainya haram, tapi cerainya tetap jatuh. Kenapa haram cerai? Karena memberatkan bagi seorang isteri. Kenapa memberatkan seorang isteri, seorang perempuan? Karena lama dalam dia menunggu masa untuk bisa nikah lagi dengan laki-laki lain. Kenapa kan? Menyegecre dalam masa haid, maka dia mesti menunggu habis masa haid dulu, kemudian masuk masa suci, kemudian masa haid lagi, masa suci lagi, masa haid lagi, masa suci lagi, baru habislah masa iddah. Baru habislah masa iddahnya. Tunggu official dengar. Makanya baik taliq perumah dalam masa haid. Ya, walaupun talak itu merupakan hukumnya boleh, tetapi menceraikan dalam masa haid, maka hukumnya haram hukumnya. Kenapa? Karena melamakan iddah, masa menahan diri daripada menikah dengan laki-laki lain. Tapi hitungannya mulai daripada masa cerai. Wa hadza fil madkhul bihinna, dan bermula ini itu pada perempuan yang disetubuhi dengan mereka itu perempuan. Surahnya hukum ini adalah bagi wanita yang diceraikan oleh suaminya sedangkan dia itu sudah pernah disetubuhi oleh suaminya. Maka masa iddah talaknya adalah 3 kali masa suci. 3 kali masa suci. Amma ghairuhunna, adapun bermula selain mereka itu perempuan yang disetubuhi,
fala iddata alaihinna, maka tidak jenis iddah alaihinna di atas mereka itu. Maka tidak ada iddah alaihinna di atas mereka itu. Kenapa demikian? Liqaulihi, karena firman-Nya Allah Ta'ala, fama lakum alaihinna min iddah, maka tidak adalah bagi kamu alaihinna di atas mereka itu perempuan min iddah daripada iddah. Adapun wanita yang tidak pernah disetubuhi oleh suaminya ketika diceraikan oleh suaminya, fala iddata alaihinna, maka tidak ada iddah. Hana iddah tu menyatakan orang inang yang belum pernah disetubuhi sama sekali oleh suaminya, berarti hana iddah. Nah, hana apa apa kan? Mesti contoh. Nyo yang empat syarah ini. Contohnya, ketika seorang isteri setelah akad nikah oleh suami, maka belum berjumpa pun dengan istrinya, suami mengakadkannya, aku nikahkan anakku yang bernama Fulan binti Fulan, kan? Dengan mahar sekian, aku terima. Sah. Benar melikat, aku ceraikan dia. Kalung taliuk ji. Kalung taliuk permohlung. Merumpak galam, mencukai sapu galam, mengikalan galam, kali cerai. Kamu nyatakan ini, no? Wanita yang tidak pernah disetubuhi oleh suaminya, maka tidak ada iddah. Kan? Tidak ada iddah. Wa fi ghairi Aisyah, dan sabit pada yang bukan Aisyah. Makna yang bukan Aisyah adalah wahya dan bermula dianya itu anak perempuan. Kasab'ina, seperti 70 tahun. Munyo Aisyahnya betul? Munyo Aisyah menopos. Wanita yang tidak ada haid. Man tekenyo munyo selain Aisyah? Gimana? Wa fi ghairi Aisyah, dan sabit pada bukan selain Aisyah dan anak kecil, fa'iddatuhunna salasata ashhur, maka bermula iddah mereka itu 3 bulan. Coba makna dia? Selain dua apa? Masih punya selain Aisyah, so? Si Aisyah. Yang kan Aisyah kali pegang apa? Lebar guru? Gimana? Dan sabit pada perempuan yang bukan Aisyah dan anak kecil. Dan anak kecil. Urang inang yang golom Aisyah, yang golom menopos dan anak mit, maka iddah mereka itu 3 bulan. Mamunya Aisyah umur paduman. Aisyah berarti ani inang umur 70 tahun ya. Hai kalau lebih 60 lah biasa. Yang ada di headley. Yang kan Aisyah berarti unang yang biasa. Mana mentang ada likat. Anak mit atau anak mit al-mutiqah lil wat'i, yang mampu bagi watak, bagi bersetubuh. Anak mit yang mampu untuk disetubuhi. Punya anak mit tak pernah. Itu kan? Mati. Hai mudup tutup dengan dura metang pas sakit. Belum ngenyan kan? Dura yang halum tu sakit. Anak mit iklik. Mamu yang dengan dura raya. Oleh tekan anak mit inangnya yang mampu bagi bersetubuh. Lainnya kipana ya?
Cikalan dalam tafsir. Cikalan dalam tafsir, enggak jelas. Kama fi surati talak. Nak kilikat kama fi surati talak. Sebagaimana barang pada surah At-Talak. Raji'un lil Aisyah. Kembali bagi Aisyah. Jadi tega ke nampak no uri inong yang hana didekulnya hana iddah. Tahu kan? Wanita yang diceraikan oleh suaminya yang belum pernah disetubuhi. Tahu kan? Bagi Aisyah. Berarti Aisyah adalah wanita yang sudah menopause. Dan anak kecil dan sehamil. Macam cerita ya. Sehamil belum mungkin hana disetubuhi. Tak kau. Kalau ke lah. Wahasilu ma fil makam dan bermula kesimpulan barang pada tempat anna ghairal madkhul biha. Itu bahawa sesungguh wanita yang ketiadaan disetubuhi dengannya wanita la iddata alaiha itu tidak jenis iddah alaiha di atasnya wanita pada cerai. Hurratan kanat atau ammah. Merdeka ada ianya wanita adapun budak. Merdeka ada ianya wanita adapun budak. Kak. Amma pada khulbiaknya kamu faham kan? Berarti menyo tekedi uring inang yang hana pernah disetubuhi, nyan baik uring inang yang merdeka maupun uring inang yang budak, nyan hana iddah pada tali hana iddah tali. Berarti lu tali je kawin julab. Wa amma madkhul biha adapun bermula wanita yang disetubuhi dengannya wanita, perempuan yang pernah disetubuhi, fa fiha tafsil. Maka sabit padanya wanita itu ada rincian hukum. Tahu rincian hukum. Fal Aisyah, maka bermula Aisyah wanita yang tidak berhaid lagi sama dengan dia pernah berhaid tapi tidak berhaid lagi, sudah menopause. Wasaghirah dan anak kecil. Anak perempuan yang kecil. Iddatuhuma salah satu asyur. Bermula iddah keduanya itu 3 bulan. Berarti dengan inilah ala sawab bukan wa fi ghairi. Ya kan? Makanya menentangnya. Harus faham dah yang berarti. Hamil kalau dalam ya. Fal Aisyah wa saghirah iddatuhuma salah satu asyur. Berarti la ala sawab ipatkan wa fi ghairi. Tapi wa fi Aisyahnya berupah. Karena kan haitan tu dah munyo yang hana Aisyah. Ya kan? Kita mau delikat ya. Nak boleh berhalih. Ini kan patokan je kebak kuruk kan? Hai munyo tekedi yang bukan Aisyah, so bukan Aisyah. Berarti kenyo yang kalau menopause. Yang kalau menopause nah haid. Berarti munyo haid maka patokannya pada masa suci. Berarti ini kena pegang. Ya, makanya hanya perle duku kepada redaksi yang kian. Ayat nyo. Betul. Dalil hana masa iddah nah lebulin. Anak miat inang kaya kan? Anak miat inang dan juga berarti orang inang yang hana lihid nyan masa iddah di umyo isteri lakol hebulin. Oh, hebulin. Toh. Angka famalakum alaihinna min iddahnya surat talak. Kan boleh pegah atau syarah wa fi ghairi Aisyah fa iddatuhunna salah satu asyhurnya haitim. Haitimnya. Makanya di dalam kena kepegah ya. Matani dalam dah ada. Pak? Nah. Kaci kalau lemah le. Wa fi ghairi Aisyah dan pada bukan yang wanita yang menopause dan anak kecil maka iddah mereka itu 3 bulan. Wal hawamil dan bermula wanita yang hamil fa iddatuhunna niscaya maka bermula iddah mereka itu ayyadna hamlahunna bahwa melahirkan oleh mereka itu wanita hamil akan anak-anak mereka itu
kama fi surati talak, sebagaimana berang pada surah at-talak. Ya, ka. Makanya watagukeun kama fi surati talak rujuk kepada Aisyah dan si Saghirah dan si Hamil. Ka. Kesimpulannya, urang inang yang disetubuhi nyan hana iddah batali. Oh, urang inang yang golom pernah disetubuhi nyan hana iddah batali. Muyo diceraikan lako hana iddah. Adapun urang inang yang kabelu pernah disetubuhi, wanita yang sudah pernah disetubuhi, maka dia itu ada iddah. Kibat iddahnya. Adapun si Aisyah itu begah, urang inang yang ka menopause, yang ka hana haid le, dan perempuan yang masih kecil, iddahnya adalah 3 bulan. Iddahnya adalah 3 bulan. Wal hamil, dan bermula si hamil, itu wad'u hamliha kullih. Itu melahirkan anaknya perempuan. Kullih, tiap-tiapnya melahirkan. La farqa fi zalik, tidak jenis perbedaan pada demikian. Tiap-tiapnya demikian di antara urang inang yang merdeka dan urang inang yang ammah. Maka dalam halnya punya urang inang yang hamil, maka masa iddahnya adalah wada' hamil, melahirkan. Mesti cerai dia lako dengan masa hamil ku. Sidra urina dengan hamil cerai lako. Nyan dupna abe masa iddah melahirkan. Munan abe melahirkan nyan jika munan kai tebit anak luar yang kajib kau lain. Wa amma may ya'tihal haid, dan adapun bermula siman yang datang akan nyaman oleh haid. Adapun wanita yang pada wanita itu ada haid, fa iddatuha salah satu akra, maka iddahnya perempuan itu 3 kuru. Jika ada, ia itu wanita yang merdeka. Munyo seandainya sidra urang inang na haid, sidra urang inang yang matang itibit darah haid, maka ketika diceraikan oleh suaminya, maka masa iddahnya adalah dengan hitungan kuru. Berarti 3 kali kuru, 3 kali masa suci. Munyo seandainya urang inang yang merdeka. Dan wa Qur'ani ingkanat amma, dan 2 kuru, makna 2 kuru, 2 masa suci. Munyo seandainya perempuan itu ammah, budak. Amma fil wafah, adapun pada wanita yang wafat, makna wafat ini adalah urang inang yang mati lako. Fasayati annaha, maka sagi datang bahwa sungguhnya iddah wafat lihat hurrah bagi urang inang yang merdeka put bulan 10 urang. Arba'atu asyur wa asyra. Put bulan 10 urang. Walil ammah nifuha, punya ammah si tengah. Punya put bulan 10 urang, si tengah pada tunggu Ramadan. Wa boleh 5 urang. Walil hamil, dan sabit bagi urang inang yang hamil itu melahirkan. Jadi cocok sebulan, bukan cocok sebulan. Manfaat yang matan benar fi ghairi Aisyah. Pat? Maka haitim yang otak tak ada wahia kan? Haitim. Wahianya kaiwa ba Aisyah. Ani inang seperti umur 70 tahun. Olehnya otak pegah masa iddah lahir bulan nyan bau inang Aisyah. Kau ini bukan Aisyah. Kiban? Hikmah iddah, hikmah masa iddah salah satunya betul untuk berkosong rahim biar menjampu kan? Betul ya. Yang salah satunya. Teman di ketika bunuh hana masa iddah sama sekali, kan? Ka hana liana muyokun kudurung hana tenafi ji. Ya makanya apa ya berkosong ji. Betul. Makanya hanya tinjauan bana yo. Sebab punya uronyo punya tinjauan ji untuk berkosong rahim, uronyo kana cek uronyo. Selama urina haid punya tak fikir kan silapi.
hamil dengan hana hamil ketepu le urinang munyo tekedi mesti lang bulannya matang nai tibit darah berarti hana hamil le kan. Kaya kan? Ba ko puci masa idah. Kaya kan? Munyo tekedi nyan salah satunya untuk pukosong. Nya hikmah kekeun. Tapi bukan dalam berarti teken pukosongnya yang cocok boh hikmah pukosong angka baru hamil. Menyokong baru hamil hanjut tabuh mesti kosong karena naya hanaisi lah. Hanaisi. Walaupun kali temajuk nan kan nak petah cangkoi kamu 8 boh nan kan cukup betah cangkoi hana tepuna alam memutai kosong. Hana pula tanaman lainan putai kosong. Ya kan? Hana. Makanya dalam halnya nyan hikmah untuk berkosong rahim kekeun. Jadi bek jampu-jampu. Ka. Berarti sama dengan nyo harus ingat ku nyan bek tek dang leurinang hana mupu api dan masa idah hana berdepu api. Ya kan? Ka. Kita report nyo kesimpulan dalam ayatnya. Seorang wanita yang diceraikan oleh suaminya dan posisi dia itu masih keluar darah haid. Masih keluar darah haid dan sudah pernah disetubuhi oleh suaminya, maka ketika diceraikan iddahnya adalah 3 kali masa suci daripada haid. Kata apa? Adapun wanita yang tidak pernah disetubuhi oleh suaminya, maka tidak ada iddah. Adapun pada surah wanita yang tidak ada lagi haid dia ada tapi sekarang tidak ada lagi. Ataupun wanita itu masih kecil kan belum ada haid, belum keluar darah haid. Tapi walaupun belum keluar darah haid sudah mampu untuk bersetubuh, sanggup untuk diterima bersetubuh. Ya kan? Maka iddah perempuan yang seperti itu bila diceraikan oleh suaminya maka 3 bulan ku. Makanya menarung dayang hai tungku nasidra anak darah matang budak tak itu muhe kalau debit. Ice lah koi yang kiban masa iddah ku sedangkan dia he ana nyal he bulan. Man ku nasidra urinang ku mu kal 80 tahun. Bicara lah ke. Yang kiban ku masa iddah ku le bulan. Le bulan. Apakah karena hana lehed munyo bak perempuan yang berhaid maka patokannya adalah 3 kali suci masa iddahnya. Cuma punya urinang yang hamil hana kait dengan bulan ni je. Tergantung. Baru sebulan hamil. April 80 tu sampai melahirkan. Oh, musuh seandainya tunggu ice laka musuh uranyo je laka singo lahir. Kakak masa iddah. Tengah mengkawin ju. Lain. Hilang tengah so yang mengkawin ju kan. Rumah sakit ju nan. Munan lahir anak luar, pam habis mandi lahir anak luar. Truk je laka berarti nan laka baru, hai pun laka baru. Ura agam baru, berikah ju berarti lewali. Kasah habinan. Ya benar. Bahkan karena masa iddahnya adalah wadah hamil melahirkan. Ya. Ka tunggu. Ka. Olian munyo seandainya berarti uri inang yang matang nahe. Munyo uri inang yang matang nahe lagi ketentuan bunuh. Munyo ammah munyo budak berarti 2 kali kuruk. 2 kali masa suci. Munyo tekedi ikan budak uri yang merdeka lega suci. Munyo tekedi uri inang yang mati lakawa nyan put bulan 10 horo. Yang ingat. Iddah uri inang mati lakawa put bulan 10 horo. Nyan iddah wafat ikun. Iddah wanita yang diceraikan yang mati suaminya kejerai, yang mati suaminya put bulan 10 horo bayar sama ada mudah ngabagah. Makanya keun uri inang dalam put bulan 10 horo masa ihdat. 10 horo ah. Ya kan? Biasa 10 horo kan? Lebih. Betul leplo. Sebulan leplo. Padu sebulan. Padu. Leplo. Sebulan leplo. Hai bulan Arab. Bulan si bulan leplo berarti put bulan cetuh 20 tambah 10 horo. Cetuh leplo horo. Berarti punya negeri meninggal lako cetuh leplo horo hanya berkahwin dengan agam lain. Yang kan?
Mamunya dekedi amah. Nyan munya dekedi melinggai lako ya amahnya. Budak ini melinggai lako. Berarti 2 bulan 5 2 bulan 5 urau padumnya. 65 urau. Mungkin nyan bet sampai inohat kata ber idah uri nom mati lako ada pu. Dia yang legak home. Dia home. Pu bulan 30 urau. Nyan kak. Pulang. Wal ima'u fa'idatuna qara'ani bisunnah. Dan bermula budak, maka bermula iddah mereka itu budak itu 2 kuruk dengan sunnah. Jadi berdasarkan hadis, munyo tekedi budak inang tuku iddah. Munyo tekedi nahid 2 kali suci. Kak. Wala yahillul lahunna ayyaktumna, dan tidak halal bagi mereka itu perempuan ayyaktumna, oleh bawa menyembunyikan oleh mereka itu perempuan ma khalaqallah, akan barang yang menjadikan oleh Allah fi arhamihinna, pada rahim-rahim mereka itu, minal walad, daripada anak, awil haid, ataupun daripada haid. In kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir, jika adalah mereka itu perempuan itu yang beriman dengan Allah dan hari kiamat. Kak, terhadap orang inang tungku, nyo hana hala, makna hana hala berarti hukumnya haram ku berdosa. Tidak halal bagi seorang wanita, bagi para wanita untuk menyembunyikan apa yang dijadikan oleh Allah dalam rahimnya. Daripada anak ataupun haid. Yang bayar som nunggu. Untuk yang kamu main, yang kamu hamil. Antai kebut, antai cerai lakonya hana pegah je dengan mumai. Ngak bagah menpok menikah lagi. Hai mesti cik baru bulan kupon mati hamil. Mam kau berada dapat 8 bulan juga. Tengok kan? Aku hana pegah som. Ataupun ngat bagah mesti som mati pegah hana haid, hana pegah haid. Tengok kan? Padahal celuk cik lama sahih som hana pegah. Tengok kan? Ngat bagah. Ngat bagah. Nyan hanjut. Ya, gepegah menyo sadai orang beriman. Memang kau beriman pada boleh pegah mah. Cik itu beriman long dari pun. Yang menyo seandainya orang yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, yang baik sama-sama. Orang inang harus apa adanya. Apa adanya. Tidak boleh. Tidak boleh untuk menyembunyikan. Untuk gara-gara untuk ka perle bagah menikah kan. Ada orang inang dun syahwat pada tiga kadang perle bagah menikah som. Hanjut. Ataupun hanjut nunggunya sampai teruk bukan. Tidak halal bagi mereka itu perempuan menyembunyikan uyubil farji, ayat faradnya. Yang punya dekedi nak ayat bak kemaluan urinangnya hanjut som nunggu urinang. Lagi contoh retak. Hai retaki kau retak ya. Nyo retak kan bahasa Arab. Ya, punya makna terjemah ratkun. Ratkon tekunnya berarti sumbat. Menyo makna retak sumbat tu. Jadi uri inong kan nyan sente halewat menyo de pelewat kena halewat. Busodo halewat je kena. Jadi nya pegah bela kau aku. Mana dia meno le urang yang ingin tu nikahi dia pegah ya. Hai cut bang irone kagalak gelung galak mati. Nya idong retak. Ada bukan? Kak, retak, long retak, sumbat. Mani, munyo seandainya kadang hanya perle kasih sayang meteng perle kengon kan kengon mayang-mayang. Nam daleh kan? Mesti pakai bu setuju. Ila ko api pegah. Kapah berarti iro kurta oti long jap. Kapah. Hai jap berarti sente na lengu ka ba uram gede. Kajap sente anali. Jap bun no saram jap berarti hana sente du sente kude hana apa pakai. Sente na hana apa pakai jangan kan hu mukroi hanglah. Untuk ilo gop jangan kan untuk butrangop mukroi hanglah. Hai mi blut pilih. Namnan. Kapah berarti draw kertak long jap berarti kajut nyal lanjutkan macam mana. Yang pelai pegah baik sembunyikan. Baik sembunyikannya yang hanjut. Baik budah untuk pelai tanya bungan di kaku pegah ka. Pakai kan dapat pakai aku.
Dapat pakai man. Wal karni pun ban? Wat urinong wajib pegah ke wajib tayung. Hana payah tayung. Karena urinongnya naik bro, payah wajib pegah. Aku dah tayung manji. Menyena kai pegah. Ha? Hai meno je. Munyo dek dia hai urinong kai depu cik mah. Hikmah tujuan koin mentang kena ni je. Mah munyo dek dia dapat pakai munyo dek dia tu kai depu cik. Sebab bagiannya. Kayo kan? Kak. Olian kat awal karninya kan munyo dabu pasadanya kan karno melungkai ya. Hai makna karnon konyo sumbat tulang kan? Hai munyo retak munyo ratkon sumbat daging. Munyo karnon berarti sumbat tulang mudeng dulu niku. Halewat cik mudeng dulu. Hai palang ni, palang. Kena lagi ton kalau jalan kampung mesti yang ibu palang halewat lagi kan. Jalan lah tapi halewat ipalang. Kan? Yang berapa? Ya. Olinya sampai truk lom payah pegah ke pegah ini adalah putar kenyo aflon afal. Afalnya punya di mana? Putar afalnya. Sebab kan punya aflon hana yang na aflak ya na. Hah? Putar ni ada bermakna? Aflon. Aflonnya bukan? Terlalu raya dah. Nampak ke pegah kan? Kemaluan perempuan yang lebar. Nampak pakai je aku. Ni lagi santai dia nampak pakai ya. Dah kata. Kalau maknanya. Coba karule dengan azan.
Okay. Jadi yang paling pegah bunuh, pegah oleh Allah, hana hala tidak halal bagi perempuan menyembunyikan apa yang diciptakan oleh Allah pada rahim mereka itu. Baik daripada anaknya hendak som, anak hendak som, haid hendak som. Seandainya orang perempuan itu orang yang beriman dengan Allah dan hari kiamat. Termasuk hendak som adalah aib-aib yang nampak kemaluan. Lagi contoh tu. Lagi contoh makanya taken hendak som bino. Menjadi kerja yang untuk meyakinkan tatayang hanam dalai. Memang tak nak ucap permo. Ya kan? Man terhadap orang sebenarnya harus pegah lagi nah. Sebab nanti yang berakibat itu fatal cik. Lagi contoh bunuh tersumbat daging. Seperti kemaluan urinongnya do dengan aso. Ya kan? Yang payah pegah. Biar rugo tu kan? Rugo dia akan nikah. Olehnya sumbat tulang. Olehnya aflunnya aku lagi ada pegah bunuh. Kon makna raya taya nyot lebar ju. Bau le kena macam tu. Man. Hai menan. Jadinya harus pegah. Karena kan tu biar rugo-rugo kan igop. Hai mesti dah pegah tu meno. Secara ada pegah urungnya keinginan jadi dengan urung yang menteng gohlom pernah keluarga macam tu. Betul kan? Beda dengan kas setuju tu. Makanya harus pegah. Olehnya sampai contoh ke pegah contoh dalam air kemaluan bukhur. Bukhurnya tungku muap. Makna muapnya kan hati ke muap ke mubay. Mubay je. Bau busuk. Berarti kemaluan tu jangan kan gop draw tu hai combai. Jadinya urinang mesti yang be kemaluan kira-kira mesti lehmete gop mabuk mate apalagi tahu tu. Saya harus pegang bawah. Nyo kemaluan lu mazhab nyo. Ya kan? Nyo kemaluan lu muap nyo kiban. Ase kira-kira. Ben tu mazhab nang nyo kan. Olian wa ifdah. Ifdahnya lagi yang cit no. Ifdahnya kanyo masdar daripada afdah. Afdahnya kan luas di padang. Ya kan? Hanjir pakai aku. Kiban tak mau aku ulang tanah luah. Hak aja tak mau. Iftidah ilang perawan. Hamunya tak pegah lagi tak bermakna bunuh makna hai musuh yang tak pegah keinginan ji dengan yang perawan. Ternyata orang inongnya yang itu dalam pernah keluarga tapi hari perawannya payah pegah bawah. Nya aib, nya hanjit som. Tanya kali saudara buka beduk kan. Mentang pegah hati hana. Yang mana? Saya tidak mendengar. Jangan mendengar. Sibak surahnya masak. Nyo masak mbak bukhur. Bukhurnya sebenarnya kan kemunyan tadi kan. Kemunyan arah lagi. Man menyuat taib bak kemaluan, pupuk kemunyan bak kemaluan. Makanya waktu kita kalian makna kamus, ya kan, yang kira-kira didengar kan, apa amnan. Olehnya bukhur atau bukhur apa berbau busuk atau keempat mana. Bunyo makna lain beruap mana ji. Kemenan aku. Nyan aib yang nampak kemaluan handit so. Ya pegah, ya kan. Bentuk lihat kan nikah tu isteri Malay dia. Betul yang mentang perawan mentang. Kok berat mentang. Ya kan? Nak pegah lah napu yang mulai bulu gelam lewat mereka. Padahal ke jalan tol gas situ 60 kemah ya. Kayak hai mandu mereka bayang. Yang boleh pegah hanjut
Hajit som. Aib yang na bak dia hajit som. Hai uragam pi muno menyoka bibi cinta ada maib tak kena tak terima cik. Jadi menan kan. Hai gap mesti cik pelai keturunan. Ibu kawin kan pelai kepada keturunan. Namanya terkedi pelai kepada keturunan kan tanya tengku melungkir. Kemaluannya melungkir. Han lewan. Hai karnon. Sumbat tulang. Jadi kepancarai pegak ni. Kamu kan nyekan dengan bawa kan? Maka kamu kan dengan bawa. Cuma punya terkedi kas setuju hanam dah lah. Hai untuk masalah pegak ni. Fikir ke tu kan. Tapi tamat lain apa tu. Hai menang berida bersama berjelah-jelah. Hai menang ji. Maka ji yang kenyang kekun lewat dah. Jak betruk kalau berdua biar gomu sakit hati kan. Cuma tanya orang gampi baik pungo. Adum lagi don ke abangnya urinang kalau pernah keluarga nama tang perawan ya. Sakit. Nyampe tajak tamat batalah. Nah sakit drone ada yang nak demam. Ino kan yang nyata-nyata urinangnya kalau pernah keluarga. Ya kan? Tengok ada temu yang kita pilih je kenyo berarti kan yang matang perawan nama dengan. Nya leurinangnya menjadi pura hanali perawan ke bang-bang alih kadang baik baju jagung dia kan. Juk jagung, pasal jagung lain. Hai jagung. Jagung kalau lawan dia ke martabak, kan? Jadi juk jagung gantong martabak. Katu. Ka hanali. Man bedah kana uri yang kebit-kebit kan? Tayang ler yang kebit kanan cik tayang kiban matang lungnya lum kawin ngada aku yang depu kalau pernah keluarga kiban hai. Betul memang galam. Ti aman matang aman. Jadi harus jujur. Harus jujur. Nanti ada hanai tayangnya leurino harus pegah. Mana aku punya dah pegah hanai sotem ya minta bayang tem lah mana pegah main tengok salah dah. Pulang monyo terkedi semulit payah pulang mandu. Payah pulang mandu. Juga ditulis dah. Menyukai coba tak saya tengok yang kali pakai Pak. Anak kira alam. Anak kira alam. Kiban? Uragam bakal masuk ji? Hello PM manali. Kiban. Sama aibnya apa pegah ni. Leurinong pun kan hana ingin mesti dia kan pelai pun yang sempurna cik. Mam yang sama-sama tahu tetap itulah namanya cinta. Gak ada pegah pun. Ada senten na hana udep punya dekat cinta kan je kan. Jadi hana pelai bunga ngedayo. Nyan menang. Lep nanti. Kajian. Mayang le.